Чӑваш Енре «Жилье и городская среда» наци проектне пурнӑҫа кӗртме 480 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. 362 миллионне ял-хуласенче тирпей-илем кӗртме усӑ курӗҫ. Пурӗ кӑҫал 40 вырӑна хӑтлӑлатмалла. Елчӗк районӗнче пурӑнакансем те ҫак программӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Аслӑ Елчӗкри сквер сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнче улшӑнса пырать. Пӗлтӗр кунта хоккей коробки вырнаҫтарнӑ. Тренажерсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Ҫакӑншӑн ачасем те, ҫитӗннисем те хӗпӗртенӗ. Аслӑ Елчӗксем спортпа туслӑ, уйрӑмах хоккейла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫалтан кунта тата хӑтлӑрах та илемлӗрех пулӗ. Строительсем ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Тирпей-илем кӳмелле, свет кӗртесси, хоккейнӑй коробка йӗри-тавра метр ҫурӑ сарлакӑш асфальт пулать, тӑп ҫынсене тӑма. И хоккейнӑй коробка патне пыма кунта ӗнтӗ тротуар пирӗн сармалла. 236 метр кунта тротуар пирӗн пӑхса варнӑ. И ҫавӑнпа пӗрлех тата ҫул хӗрринчен кӗрсен кунта пирӗн машинасем лармалӑх стоянка тумалла. Ҫакна пурнӑҫа кӗртме 3 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗр те ҫавӑн чухлех усӑ курнӑ. Парка хуласене хӑтлӑлатмалли федераци программипе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртеҫҫӗ. Укҫан 96 проценчӗ ҫӗршыв хыснинчен. Проектпа смета документацине кӑна ял администрацийӗ хӑй шучӗпе хатӗрленӗ. Аслӑ Елчӗкри объектпа республикӑн тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Подрядчик ӗҫе палӑртнинчен маларах туса пӗтерме шантарчӗ. Объекта пирӗн 1 августа сдавать тумалла, но эпир ӗнтӗ 1 августсене тӑрасшӑн мар, где-то 12 июле уже сдавать туса ытти ӗҫсем пирӗн тата ытти ӗҫсем пур, ытти ӗҫсене ӗҫлемелле. Строительство министерстви вара муниципалитетсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне подряд организацисене суйласа илсе ӗҫе пуҫӑнмаллине асӑрхаттарать. Хуласемпе ялсенчи ҫурт картишӗсене, скверсемпе парксене хӑтлӑлатассине вӑраха ямалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.